тавбуялда хурхун кӀалъай гьабизе бокьун буго. Нижееги насихӀатлъун букӀине, нижецаги Аллагьасде руссун тавбу гьабизе букӀине, цинги гӀенеккарал нужецаги Аллагьасде руссун тавбу гьабизе букӀине. Щайин абунани, жакъа нилъеда тӀаде рачӀунел цӀикӀкӀунисел балагьал нилъерго гӀамалал, нилъерго мунагь-хатӀа сабаблъун рачӀуна. Гьал тӀаде рачӀунел наводнениялъ лъималдалъун кколел заралал ратананиги, пожар ккун цӀаялдалъун кколел балагьал ратаниги, сахлъиялъул тӀаде рачӀун унтаби батӀи-батӀиял ратананиги, гӀемерисеб жо букӀуна Аллагьас нилъ, Аллагь нилъеда кӀочараб мехалъ, жив ракӀалда щвезавизе нилъ кантӀизариялъе гьабулел жал, гьелги БетӀергьан Аллагьги ракӀалде щун унго-унгояб хӀалалъ Аллагьасде руссине нилъее тавфикъ гьабеги. БетӀергьан Аллагьас Къуръаналъ жаниб абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا». Ле, иман лъурал гӀадамал абун нилъедехун хитӀаб гьабулеб буго. Нилъеца Аллагьасдеги иман лъуна, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдеги иман лъуна, аварагас нилъехъе бачӀараб динул исламги къабул гьабуна. Аллагьас нилъедехун хитӀаб гьабулеб буго: «توبوا إلى الله توبة نصوحا». Нуж БетӀергьан Аллагьасде русса къабулаб тавбуялъ. Тафсиразда жаниб балагьараб мехалъ, къабулаб тавбуялда сверухъ гӀемерал батӀи-батӀиял толкование гьабун ратула гӀалимзабаца. Къабулаб тавбу унго-унго жиндир рукӀунел, жиндир рихьизарурал рукнабиги цӀунун, тӀокӀаб гьеб мунагьазда вуссиларин ниятги гьабун, ракӀги бухӀун. Мунагьалги рукӀуна, нилъеда лъала, кӀиго батӀиял рукӀуна мунагьал, цо мунагьал БетӀергьан Аллагьасдаги нилъедаги гьоркьор ругел, цоги мунагьал нилъедаги лагъзадеридаги гьоркьор ругел. Бокьарав Аллагьас вижарав лагъ, гьесдаги нилъедаги, нилъеца гьабураб зулму батананиги, нилъеца босараб долгалъ гӀарац нахъе кьечӀого батананиги, кинаб бугонаниги, нилъеца гьабураб гъибат-бугьтан батананиги, гьелда хурхун. Аллагьасдаги нилъедаги гьоркьоб бугеб мунагь, нилъ БетӀергьан Аллагьасде унго-унгояб хӀалалъги руссун, ракӀ-ракӀалъ Аллагьасде гьаранин тӀаса лъугьайин абун, Аллагь тӀаса лъугьуна, амма лагъасдаги нилъедаги гьоркьоб бугеб мунагь, дов лагъ тӀаса лъугьичӀагӀан заманаялъ, БетӀергьан Аллагьги тӀаса лъугьунаро. Гьабураб зулму батанани, дов тӀаса лъугьинавун, нахъе буссинабун, нахъе бахъараб батананиги, цинги кьезе кколеб мал батананиги, гъобги кьун тӀаса лъугьинавун, хадуб БетӀергьан Аллагьасда вуссина, мун дида тӀаса лъугьа, Аллагьил абун. Щай дов лагъасул хӀакъ нилъеда тӀад бугегӀан заманаялъ БетӀергьан Аллагьас нилъер тавбу къабул гьабулареб. Хадубги БетӀергьан Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون». Нуж киналниги иман лъурал чагӀи Аллагьасде руссайила, хьул бугила цинги нуж талихӀ бугездаса ратилин абун. Жакъа цо нухалъ тавбу гьабун течӀого, тавбу гьабун, тавбу гьабун, хӀелун БетӀергьан Аллагьасде руссун, хьул бугила цинги Аллагьас нилъер тавбуги къабул гьабун, къиямасеб къоялъ нилъ талихӀ бугездаса ратиялда хьул бугила абун. Бокьарав чи, нилъер эбел-инсудехун бугеб отношение, яги вацал-яцалаздехун бугеб отношение, нилъ хӀинкъун рукӀуна, аскӀов анани гъов чи тӀаса лъугьичӀогодай хутӀилайин абун. Живго БетӀергьан Аллагьас абулеб буго: «Дун нужедасанги тӀаса лъугьун, нуж талихӀ бугездасан ратиялде хьул бугила, дида руссанин», – абун. Расги къварилъи бугеб, проблема бугеб жо гуро, нилъ унго-унгоял Аллагьасул лагъзал рукӀинги хал гьабун, нилъехъа мунагь ккей мукӀурлъизеги мукӀурлъун, кколелъул нилъехъа мунагь. Бокьарав чияс жиндир хӀисаб-суал гьабунани, къойда жаниб гъосухъа кколел мунагьал гӀемер рукӀуна. Нилъеца гьабулел гъибат-бугьтанал рукӀа, нилъеца хвезарулел отношенияби рукӀа, мадугьаласа гьабулеб зулму-зиян букӀа, гӀемераб жо нилъехъа кколеб. Доб Аллагьасул рацӀцӀадал вализабаца абулеб буго, лахӀзаталъцин жодор рекӀелъан Аллагь нахъе анани, жодоца жал бусурманалъунцин рикӀкӀунарагӀан абун. ГьедигӀан кӀудияб мунагь, нилъеда какилъ БетӀергьан Аллагь ракӀалъ чӀвезавун бажаруларо, тӀубараб как бан лъугӀинегӀан, нилъеда дуниялалъул гӀемерал нилъер проблемабиги ракӀалъ щола. Гьеб кинабниги жоги къабул гьабун, БетӀергьан Аллагь, дун загӀипав лагъ вуго, дихъа мунагьалги кколев лагъ вуго, мун дида тӀаса лъугьа. Дур рахӀму цӀоб кӀудияб буго, Аллагь, дур рахӀму цӀобалда хьул буго нижер абун нилъ Аллагьасде руссизе, Аллагьасе жиндиего бокьун буго гьеб жо. Аллагь чӀун вуго кидадай, Аллагь нилъехъ валагьун чӀун вуго кидадай нилъеца тавбу гьабилайин абун. Тавбуги гьабун, нилъер мунагьал чуризе хӀадурун чӀун вуго, нилъго цо Аллагьасдехун руссин нилъер дагьаб загӀипго буго. Гьанже тавбу гьабиялда хурхун цо-цоязда ракӀалда ккезе бегьила жиндир мунагьал щиб рукӀине, цинги гӀадамазе заралги жиндир рахъалъан гьечӀо, гӀадамазе жиндир рахъалъан мунфагӀат гурун гьечӀин абун чангиязда ракӀалда ккезе бегьила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу Гьурайрат, радияллагьу гӀангьуяс бицунеб: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول», жинда аварагас абулеб рагӀанила, «Валлагьи», – абун, Аллагьасул цӀарги бахун аварагас абулеб буго: «إني لأستغفر الله وأتوب إليه, дица БетӀергьан Аллагьасдасан мунагьал рахчи тӀалаб гьабула. Дун БетӀергьан Аллагьасдеги вуссуна في اليوم أكثر من 70 مرة, цо къойда жаниб 70 нухалдасаги цӀикӀкӀараб дун Аллагьасде вуссула. Нилъеда лъала, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасулги, цоги аварагзабазулги сифат букӀана магӀсумиял, мунагьаздаса рацӀцӀадал, мунагьаздаса цӀунарал, жодохъа мунагь кколарилан абураб. Гьеб бугонаниги нилъее мисаллъун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулеб буго, къойда жаниб жинца гьедизеги дун Аллагьасул цӀарги бахъун абулев, 70 нуха тавба гьабула жинцайилан абун. Щивас суал кье, нилъеца чан нухалъдай гьабула тавбуйилан абун. ГьедигӀан мунагьал гьечӀел чагӀийищ нилъ ругел, 1400-ялдасанги цӀикӀкӀун сонал аварагасдасан рикӀкӀалъарал вагъзал, нилъехъа кигӀан мунагьал кколел, нилъеца кигӀан тавбу гьабулебги щивас жинди-жинди суал кьезе бегьила. Гьаб тавбуялда сверухъ бицулаго, нилъеда лъала, гъибат-бугьтан букӀуна, гъода релълъарал гӀемерал нилъеда гьоркьор ругел отношениялъул мунагьал рукӀуна. Цинги гъоб тавбу къабуллъанищ дир, къабуллъичӀищин абун суал баккизе бегьула. Тавбуни дица гьабулеб буго, радал бакъандаги гьабула, къадеги гьабула, цинги какдаса хадуб азкаразда жаниги гьабула, дир тавбу къабуллъанадай, къабуллъичӀодайин абун суал баккизе бегьула щивасул. Гьеб суалалъе гӀалимзабаца жаваб гьабулеб буго, ункъо гӀаламат бугила тавбу къабуллъиялъе. Гьаб ункъо гӀаламат жинда жаниб бугонани, гьев чиясул Аллагьас тавбу, значит, къабул гьабун бугила. ТӀоцебесеб: أن يمسك لسانه من الفضول والغيبة والكذب. Чияс жиндир мацӀ цӀуни гъибаталсанги, гьерес мацӀ бициялсанги, лишний калам бициялсанги. Жиндие хӀажат гьечӀеб, жиндие хъулухъ гьечӀеб калам бициялсан жиндир мацӀ цӀунизе кӀолеб батанани, гьев чиясул, значит, тавбу къабуллъун буго. Гьанже гьаниго бицичӀого гӀолареб жо буго, мацӀ цӀуниялда хурхунго бугеб жо буго жакъа социальный сети раккун руго. Инстаграм батаниги цоги, нилъеца гъоб цебесеб рузманалдаги бицун бана, гьал социальный сетиялда жаниб дица хъвараб жо, долъулги дие мунагь букӀулеб, дица абичӀо гурин абун гъолдалъун нилъ тӀураларо, нилъеца хъвараб жоги мунагьлъун букӀула. Гьанже хасго гьаб заманалда нилъеда бихьула гӀемераб событияби, батӀи-батӀиял событияби руго, именно Дагъистаналда лъугьунел, Инстаграмалда жаниб балагьаниги, Ютубалда жаниб балагьананиги, батӀалъи гьечӀо, киса-кирего цинги лъалебги лъаларебги нилъеца хъвалеб буго. Нилъеца цохӀо хал гьабизе кколеб буго отношениял хурхун, вацлъиялъул, жакъа нилъеда гьоркьобги бугеб жо. Дагьа-макъа цо гьалда гъоркье бачун бицинил вацлъиялъул. Аварагасул, радияллагьу гӀангьуясул, вукӀана кӀиго внук ХӀасанги ХӀусенги, радияллагьу гӀангьума, нилъеда гьел кӀиялго лъала рагӀана гӀемераб. КӀиязулго кин букӀарабали, доб жо гьабичӀого цо дагьаб рекӀел хвей ккун буго, отношения хун буго кӀияздаго гьоркьоб. Гьанже лъабго къоялдасан цӀикӀкӀун барщун вукӀине бегьуларелъул шаргӀалда, ХӀусен, радияллагьу гӀангьуясухъе рачӀунел гӀадамал, доз абулеб буго: «Дудасан дагьаб кӀудиявги вугила ХӀасан, кин бугониги мун щайила гъосда аскӀов унарев, гъов тӀаса лъугьайила», – абун. Валлагьи, ХӀусенца кьолеб, радияллагьу гӀангьуяс кьолеб жаваб нилъее киназего сабакъ, уроклъун букӀине, дос абулеб буго, жинда жиндир дедушка, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулеб рагӀанила: кӀиго дагӀба ккарав чи, кӀиго вац дагӀбаги ккун вугев, тӀоцевесев шаг гьабурав чиясе Аллагьас алжан бакьулъ рукъ кьелин абун. Нижер кӀиязулго рекӀел хвей ккун бугелъула, жинди бокьун бугила гъов аскӀовги вачӀун, гъос тӀаса лъугьи гьаризе, досие алжан бакьулъ рукъ букӀине. Барщун ругонаниги, отношениял хун бугонаниги, вац тӀаса вищулев вукӀарав дос. Гьединго Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьуясул, батӀалъи гьечӀо ГӀумар асхӀабасул, гӀемерал къисаби ругел нилъеда лъалел вацлъиялъул. Цо гьитӀинаб жо кканинги абун, нилъеца цо, нилъехъа гъодинаб азарго случай ккананиги, нилъго малаикзабилъун рукӀунел, амма нилъер диналъул вацасухъан цо гьитӀинаб хатӀа, ошибка ккараб мехалъ, нилъеца гъов тӀокӀаб аскӀов виччаларо. Цинги лъагӀелги бала, анцӀго лъагӀелги бала, гъосда кӀалъаларого, отношениеги хвезабун, гьеб жо нилъеда гьоркьоб бугеб жо, диналъул вацал. Жакъа нилъее цинги къиямасеб къоялъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, шафагӀатги бокьанани, аварагасда аскӀор рахъинеги бокьанани, гьел кинабниги аварагас хӀадисалда рицунелщинал даражаби алжаналде бокьанани, цо дагьаб нилъер нафс бекизе ккола. Гьанир жаниги ратула чанги чи отношения хваралги, барщун ругелги, цинги гъозул ракӀалда букӀуна, гӀемерисел чагӀи, нижерги батӀалъи гьечӀо, ракӀалда букӀуна, гьаб суалалъулъ дун битӀарав вукӀанила, дун щай гьесда аскӀов ине кколев тӀаса лъугьайилан абун. Нафсги бекун, шайтӀанги кьинабун, Аллагьасе гӀоло мун аскӀов анани, дуе Аллагьас алжан бакьулъ рукъ кьола. Алжан бакьулъ рукъ щай, гьеб жо бигьаяб жо гуро. Бигьаяб жо гурелъи нилъеда бичӀчӀула, нилъер нафсалъ абула, мун битӀарав вукӀана, мун лъикӀав вуго, цинги гъов мекъияв вуго, гъосул мунагьал цӀикӀкӀарал ругоян абун, нафсалъги шайтӀаналъги нилъ толаро, гьаги кьинабун ине ккола нилъ. Щай, Аллагьас кигӀан мунагьал нилъехъа ккананиги, Аллагьас нилъ къабул гьарулеб мехалъ, нилъ щал ккарал Аллагьасул лагъзал, цоги диналъул вацасул нилъедехун ккараб хатӀа къабул гьабичӀого букӀин кканани. Досул доб цо мекъияб ошибка ккананиги, 100 лъикӀаб гӀамалал руго гуро гъосул. Гъол щай нилъеца вычеркнутьги гьарун, дов довегӀан къазавулеб? Доб ккана гъосухъа, хатӀа ккана, щиб гьабилеб, Аллагьасул лагъ вуго, метер дихъаги ккезе бегьуларин абун, отношение хвезабизе бегьуларо нилъеца. Вацлъи цӀунизе ккола кигӀан нилъеда гьоркьоб батӀи-батӀиял, цинги нилъеда гьоркьор рукӀуна цо духовный суалал рукӀуна, религиозный суал, батӀи-батӀиял жо рукӀуна нилъеда гьоркьоха. Гьал жал кинабниги нахъа къазарун, бищун цебе нилъеца динул ислам вацлъи цӀуниялда тӀадчӀей гьабизе ккола. Жеги абулеб буго Аллагьас Къуръаналда: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يغفر الذنوب جميعا». БетӀергьан Аллагьас кинабниги мунагьал чурулила, «إنه هو الغفور الرحيم». Гьев БетӀергьан Аллагь вугила жив гурхӀулев, жинца мунагьал чурулев. Гьабгощинаб Аллагьас жинда абулеб, жиндир рахъалъан абулеб: «Дун вуго нужер мунагьал чурулев, дун вуго нужеда гурхӀулевин», – абун. Гьабгощинаб нилъеда гьеб Аллагьас абулеб мехалъги, къойил 100-ниги нухалъ нилъеца тавбу гьабичӀого рекъеларо. Цинги нилъеда лъала, тӀарикъаталда вугев чияс радал бакъанда 100-100 нухалъ тавбуги гьабула, салаватги битӀула, зикруги бачула. Цинги цо определённый жал рукӀиналъе гӀоло, гьев гьадинав вуго, додинав вугин абун нилъеца гӀемерал нилъеда гьоркьор рикьалаб гьабизе бегьуларо. Нилъеца ният гьабизе ккола нилъго хвасарлъиялъе, нилъерго нафс, нилъерго рухӀ хвасар гьабиялъе, цогидазухъе балагьичӀого. Щай? Аллагьас нилъеде лъидал хитӀаб гьабун бугеб. ГӀемерисев чиясда кӀочона жив дуниялалда вообще щибизе вачӀарали. БетӀергьан Аллагьас гьелъиеги жаваб гьабулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Дица жундулги инсанги цониги жо бижичӀила гӀибадаталъе гуронанин абун. ГӀибадаталъе Аллагьас нилъ рижун ругеб мехалъ, радал вахъаралсан къасилъизегӀан мун ургъизе ккола, щиб жода гӀибадат бугеб, кинда дица гӀибадат гьабила, къиямасеб къоялъ дие груз цӀикӀкӀараб батизе, дол цӀадирабазда лъолеб мехалъ лъикӀал гӀамалал, дол цӀадираб бакӀлъизе букӀине щибдай дица гьабилайин абун, гьелда тӀаде ургъизе ккола чи, гӀемерав ургъулев вукӀине ккола. Ле, Адамил лъимер абун, нилъедехун хитӀаб гьабун абулеб буго: «من أذنب ضاحكا», щив чи вугонаниги жинца мунагь гьабулев велъанхъун, чанги чи вукӀуна чӀухӀун жиндир мунагьал рицулев. Цо определённый бакӀалъ жинца чи кинут гьавурав бицула гъос, охизеги вохун, гьудулзабазда гьоркьов жив кутакав чи хӀала. Хъалиян бухӀулеб мехалъ вукӀуна, воха хинлъун вукӀуна, хӀарамаб жо гьабулеб мехалъ воха хинлъун вукӀуна, нилъеда абулеб буго, вохун, велъанхъун мунагь гьабулев чи, «دخل النار باكيا», гӀодилаго жужахӀалда жанив лъугьизе вугилан абун. Амма «ومن أحسن باكيا», щив чи вугонаниги жинца лъикӀал гӀамалал гьарулел, гӀодилаго, БетӀергьан Аллагьасе хӀелулаго, БетӀергьан Аллагь, дун дур загӀипав лагъ вуго, дихъа мунагьалги ккола, гӀибадаталъе къуватги дир дагьаб гурони гьечӀо, дуца кьураб гурони гьечӀин абун, гӀодилаго, хӀелулаго БетӀергьан Аллагьасе гӀибадат гьабулев чи, жив лъугьулила, «دخل الجنة ضاحكا», велъанхъилаго, гьимулаго, вохун алжаналда жанив лъугьулила абун. Нилъеца гьабгощинаб бицула, алжан-жужахӀ, алжан-жужахӀин бицула нилъеца. Нилъер цо хал гьабураб мехалъ нужецагоги анализ гьабе нужерго гӀамалазул, гӀемерго нилъеца гъоб рекӀелъе биччалеб гьечӀо. Цо чи вукӀун вуго вагӀза гьабулев кутакалда, цинги жиндир венаби къватӀи кӀанцӀулеб хӀалалъ вагӀза гьабулев вукӀун вуго, аскӀов вугес абун буго, дуда ракӀалда хӀал щвезе бегьула, цо дагьаб гӀодов виччайилан абун, дос абун буго, гьаб жо хъалатлъан бугеб жо бугилан абун. Нилъер гӀемерисеб жо хъалатлъан, нилъер тӀаса-маса загьиралда буго гӀемерисеб жо, жаниб нилъеца биччалеб гьечӀо, нилъеца ургъулеб гьечӀо. Жакъа нилъеца хал гьабеха, бокьарав чияс жиндие суал кье, гӀемерисел чӀахӀиял чагӀаца суал кье, кигӀан заман нилъее хутӀун бугеб. Нилъее гӀемер заман хутӀун гьечӀо, диналъул вацал, абадияб рукъалде данде ккун, гьаб дуниялалда 100 баниги, 150 сон бананиги, гьеб жо буго дагьа-макъаб жо. Гьалеха давайха нилъер гьал умумузда, чӀахӀиял чагӀазда гьикъилин, 70 сон барав чиясда яги 50 сон барасда гьикъила, кин дур гӀумру арабилан. Цо нуцӀихъа жаниги лъугьун, цоги нуцӀихъан къватӀи арагӀанасеб хехго уна гьаб гӀумру. ГӀурусаца абула, оглянуться не успеешь, на самом деле инего уна. Нижеда ракӀалда буго, нижго школалда цӀалулел рукӀарал заман, 30-35 сон барав чи кӀудияв чилъун ккола нижеда. Цо чи хун вугин росулъе рагӀарана, чан сон букӀана гьесул, 40 сон, херав чи абулаан, гъоб школалда ругел заманалъ. Амма гьанже нилъго 30-лъги, 35-лъги рахараб мехалъ, 70 сон барав чи хвараб мехалъцин гӀемерго кӀудияв чи вукӀинчӀин абула, расги лъачӀого уна гӀумру. Аллагьас гьабгощинаб нилъ Къуръаналда жиндирго аятаздалъун нилъ ахӀулеб мехалъ, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасги нилъ ахӀулеб мехалъ тавбуялде, рачӀа, диналъул вацал, нилъеца нафсалги реккун тавбу гьабилин. Нилъеца гъоб бицараб кӀиго батӀияб мунагь цо БетӀергьан Аллагьасдаги нилъеда гьоркьоб бугеб. ГӀолохъанаб мехалъ чангиясухъа ккун батула зина, чангияс жо бикъун батула, чангияс зулму гьабун батула. Гъоб заман букӀана, дин биччараб мехалъ цо гьекъалди бугеб, гӀемераб батӀа-батӀияб хӀарамлъи бугеб заман букӀана. Амма гъов нилъеца признавать гьабун кканаха, дихъа гъов мунагь, БетӀергьан Аллагь, мун тӀаса лъугьайин абун, нилъедаги Аллагьасдаги гьоркьоб бугеб мунагь лъиданиги бицичӀого, радакье рахъун, БетӀергьанасда хӀелун, гӀодун гьарданани, хьул буго Аллагь тӀаса лъугьилин абун. Цоги мунагь, нилъедаги лагъзадеридаги гьоркьоб бугеб мунагьги, гъов лагъасда аскӀов, щив ватаниги батӀалъичӀо, гъосда аскӀовги ун гьарилаха, диналъул вац, дида тӀаса лъугьа, дихъа гьал мунагьалги кканайин абун. Доб вацлъиялъулги нилъеца бицунеб мехалъ, доб на самом деле нилъее диналъул вац вокьун вугони, нилъеца гъосие насихӀат гьабиялъулги, гъосие зарал ккеялдасан цӀуниялъулги бицун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул бищун лъикӀав гьудул Абу Бакр асхӀаб радияллагьу гӀангьу вукӀана, нилъеда гьеб киназдаго лъала. Абу Бакр асхӀабги, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламги гьижра гьабун унеб мехалъ, нилъеда лъала доб ХӀира, доб Савралда жанир рахчун рукӀаралъи. Доре жанив щвезегӀанги батӀалъи гьечӀо, Абу Бакр асхӀаб цеве кӀанцӀун, гьанивехун кӀанцӀун, гьанивехун кӀанцӀун. Аварагас абулеб буго, дуца гьабулеб жо щиб жо, Абу Бакр асхӀаб? Абу Бакр асхӀабас жаваб кьолеб буго, гӀемераб мун вокьиялъ дуе цебесандай зарал ккела, рагӀалдасандай зарал ккела, цеве нахъе кӀанцӀулев вугила, дуе зарал ккечӀого жинда тӀаде гъоб зарал бачӀине букӀине абун. Хадубги гъоб нохъолда жаниб лъугьараб мехалъги нилъеда лъала щибаб каратӀ, борохь букӀа, цоги заралияб жо къватӀиб бачӀине рес бугебщинал бакӀал къана Абу Бакр асхӀабас, аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе зарал ккезе рес бугебщинаб жо. Ахиралда цо каратӀ хутӀараб мехалъ доба хӀетӀеги лъун чӀана Абу Бакр асхӀаб, жиндирго хӀетӀеги лъун, добасан къватӀиги бачӀун борохьалъ хӀанчӀизе рес букӀин лъала бугонаниги, жиндасан къватӀаса авараги вищун, Абу Бакр асхӀаб чӀана гъодинги гьабун, жиндирго цинги хӀетӀел тӀад аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас бетӀерги лъун кьижун ккарав авараг, Абу Бакр асхӀабасул бадисан чвахулеб магӀу аварагасда тӀадеги тӀинкӀун ворчӀарав авараг. Дос гьикъараб, щиб жо дуе ккараб, Абу Бакр асхӀаб, щай мун гӀодулев гьикъараб мехалъ, Абу Бакр асхӀабас абулеб буго, доб жинца каратӀ бахчизе лъун букӀараб хӀетӀеял добасан къватӀиги бачӀун борохьалъ хӀанчӀун унтиялъ хӀехьезе кӀвечӀого бачӀана жиндир магӀуйилан абун. ГьедигӀан авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вокьун вукӀана гъоле унго-унгояв вацлъи. Жакъа дурго нафсалъул, дурго хъизан-лъималазул, дур я цебе лъечӀого, дуца диналъул вацасул ургъел гьаби. Жакъа гӀемерав чи вукӀуна нилъеда гьоркьов, нилъер мадугьалихъ вукӀуна, гӀагарилъа гьоркьов вукӀуна, къварилъи ккарал, проблемаби ккарал, нилъго лъикӀ ругел мехалъ кинабниги жо кӀочон тун рукӀине бегьиларо, Аллагьас хӀалбихьула. Гьаб дуниял буго зебра гӀадинаб жо. ЧӀегӀераб букӀуна, хадуб хъахӀаб букӀуна, нилъер жакъа лъикӀ букӀуна, метер квеш, хис-хисун бачӀуна дуниял. Жакъа мун лъикӀ вуго, мун бечедго вуго, мун рес гьалда вугин абураб жоялъ гуккизе чӀезе бегьуларо. Гьединго гуккизе чӀезе бегьуларо унтиялда вугев чи, мискинлъиялда вугев чи, щай, Аллагьас гъосие метерисеб къоялъ рагьизе бегьула. Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги, диналъул вацал, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисал нахъеги рилълъун, аятазда нахъеги рилълъун, БетӀергьан Аллагьасдаги руссун, унго-унго хӀалалъ Аллагьасда гьардон, мунагьал чурагин абун, нилъер гурелги, нилъер эбел-инсулги, цере хварал нилъер гӀалимзабазул ратаниги, росуцоял ратананиги, дозулги мунагьал чурагин абун БетӀергьан Аллагьасда гьардезе, Аллагьас нилъеда гьоркьоб, Абу Бакр асхӀабасдаги аварагасдаги гьоркьоб букӀарагӀансеб рокьиги нилъее киназего кьеги. Нилъеда гьоркьоб живго Аллагьасе гӀоло, цоги ниятал гьечӀого, живго Аллагьасе гӀололъун нилъер рокьи Аллагьас щула гьабеги киназдаго гьоркьоб. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.